Wagagia bwa ukaria nturene ya Kaithe, Kirima Mpio, Igembe South, ibongerekete kumena na michetho ya betting. Kuringana na akari baria bauchumiritie na ukua bunene, bariwa into bio ya ndithia na kinya nguo biri ya muthenya mutheri na kwendwa ni kenda antu bau bethira bakiona mbecha cia kuutha muchetho uyu. Bariwa igeria riao ria kuthitanga kiri atongeria bao maturene iriringite iana nendi bakwalukira thirikari nene no boria utonyera untu bukenda kubuthiriria mpange ii. Endaa kubiathirira sana. Nturene ya Kaithe, Kirima Mpio, Athiru Gaiti, biuthi ni bitwikite mpanga inene kiri akari aria biretete wamba bubwingi. Into biao bitikurika nja niuntu bwa amba baria bakubia bageti kwendia kenda bona mbeca cia kuutha. Ni wamba bwingite na sana, nontu batwi wamba untu bwingite na sana. Batwi gutwika, batwi muntu neya umwe, muntu akeya umwe, muntu akara into biake na biria bitikwendeka i thirikari. Turara ilani na mburene, nontu ukwithira amba na batusumburite. Uni mbi nkaigua nkathira ngatigwa inya utheri, inya nguo cia gwikirwa uticio thaa ii mbithirwa ndi nacio, nyomba ekwa iria yaunirwe. Into bireta, nguo ireta, mucii jungwa inya nguku ti nguku inya mpumba kwithirwa tukiumba kurithia, nontu bwa kwithirwa wikaga uku ndene ya mucii, wotura ngugine ukija kairi ukethirwa inya uti inya iyo. Ni biuthi bakua ni baringite riboti kiri atongeria ba ntura ari ucibo na anini bawe, indi gugatwika utitagaria rikujukua mantu nandi bakwira atongeria ba thirikari ario DCC, OCS na bangi bajukie itagaria ria mpwi, tontu ugwati ni bunene bwithanitwe kuu Kaithe Kirima Mpio. Ciuthia biu bieja, chief akonwa yita ya jubi eta bikaithwa nyumba cia kumama. Kwatwika chief inake ya atibio, atibiona. Ana betu baere amba, mwana atumairwe ikwasi mwekuru, atumirwe ikwasi, akeya akauga mbia iciurire, na aenderie kiuthine kira. Nontu bwa kwithira miriti na miriti utuku na miriti atiurana, kinya amba bau bakuya bamwe, aeni tutikumea twona ya babi yabo. Ndi muntu you iwe utwandikira barua cia kithiri. Akandika barua cia kithiri, itiumite inako njuri iriku kana iriku, nyumba njuri kina iriku kana iriku, akaua barua iu iandiki njuri. Lakini tutiamenya nyumba iriku twandikiri. Nukwigua? Tutiamenya nyumba njuri iriku twitite wikirwa kithirine. Iyo mantu tukwenda thirikari yetu na chief na sub chief bafuatilia mwanka ko DC tumenya twitite wigaikirwa kithirine atia na nu witite wikirwa kithirine. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Kaithe, Kirima Mpio, wandine ya Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.